الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن على آثارهم اقتفى، وبعد. قال الله تعالى، лекха волчу Дала аьлла-кх: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Шу хуйла-кх диканиг де олуш, вониг ма де олуш, шух тоба хуйла боху. Ткъа Делан амарна тӀе а доьгӀна, диканиг де, вониг ма де ала нийят ду-кх вай. Веза хилла волу Дала шен дуьхьа доцучу хӀуманах лардойла вай. Тахана вай дуьйцун дерг хӀун ду хьуна аьлча, пайхамаро аьлла а бохуш, оцу пайхамарийн къамелах нийса маьӀна хьа ца доккхуш берш, царах лаьцна нийса маьӀна хьа ца даьккхича, цунах кхерам хилар а, цуьнан маьӀна галдаьлла хилар а, цу нахана юкъахь беш берг пайда ца хилар а, вайна пайда бан лаахь а, хьадис Ӏилма а доцуш, цуьнан маьӀна хьадаьккхича, цунах пайда ца хилар, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх вай. Вайна хьехамаш бан бохуш юкъаваьлла, и цхьа Хьамзат Чумаков бохуш цхьа саг ву-кх, оцо беш болчу хьехамаш юкъехь гӀалаташ дуккха а дара, делахь тахана цхьана кхаа хӀуманах лаьцна дуьйцур ду вай, кхаа хьадисах лаьцна. Дала вайна тавфикъ лахь, цул тӀаьхьа а, цунна тӀедогӀуш долчу хьехамашкахь а, тӀаккха вай ницкъ кхоччу агӀо, цуьнан далахь, кхечун далахь а, тӀаккха Ӏилма доцуш дуьйцуш долчу хӀуманна кхерам гучудоккхуш болх бийр бу вай. Дуьххьала вайна хӀун хаа деза хьуна аьлча, и хьадис хьо Ӏарбо хиларх, ахьа жайнаш Ӏамийна хиларх и хьадис, оцу хьадис Ӏилма довзуш волчо хьуна цуьнан маьӀна хьоьга хьа ца аьлча, ахьа дӀадешарх цуьнан маьӀна хууш дац. Цхьаболчарна моьтту-кх хьуна Ӏарбу мотт хиъча, тӀаккха ахьа дӀадийшичарна, ахьа Ӏарбу мотт хиъна, ахьа дӀадийцичарна, дӀадешачарна хьуна цуьнан маьӀна хаа моьтту. Цхьаболчарна ахьа цхьанна маӀхьад яьккхина, цхьа институт яьккхина, цигахь ахьа цхьа базовый цхьа программа ахьа ешча, хьуна кхидӀа долуш долу хьадисаш а, кхидӀа долуш долу, айхьа ца дешна долуш долу хьадисаш а, Ӏилма а хьайна хьадаккха хьан бакъо ю моьтту, дац иза. العلم بالتفقه، العلم بالتعلم والفقه بالتفقه, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилма Ӏамадарца ду фикъхӀ, багара хьаэцарца ду, дешарца дац. Дуьххьала кхин а вайна хӀун хаа деза хьуна аьлча, хьадис хьо Ӏарбо хиларх, пайхамар асхьаб хиларх а пайхамаро аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, масана хир ву шегара ша дийцина долуш долу шен хьадис, и дӀадийцар бен цуьнан маьӀна ца довзуш. Ибн Хьиббанца, Абу Давудца далийна риваяташка хьадис дуьсташ ду-кх: «رب مبلغ أوعى من سامع، رب مبلغ لا فقه عنده», аьлла. Кхечу риваятехь: «رب حامل فقه وليس بفقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه». Оцу риваяташ вайна хоуьйтург хӀун ду хьуна аьлча, пайхамарца цуьнан багара къамел хьаэцна, цуьнан багара къамел хьаэцна балахь а, цуьнгара къамел ладоьгӀна балахь а, масана хир бу-кх шен къамелах и къамел дӀадар бен цуьнан маьӀна ца довзуш, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Ӏарбу мотт шайн ненан мотт болушехь, асхьабаш хилча а маьӀна хьадаккха массарна а Дала делла ца хилча, вай хӀетте а лардала дезаш ду цунах. Дала Къуръан тӀехь сурат Нисаехь: «ولو ردوه إلى الرسول وإلى الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم», аьлла, хӀинца вай дийцинчунна тоьшалла ду-кх иза. Цара шайна юкъадиллина долуш долу хӀума, элчане а, шайна юкъахь акабирул асхьабаш, Ӏилманца тоьлла болуш болу асхьабий, цара дерзош хиллехьара, оцу пайхамарийн къамелах маьӀна хьадаккха хууш болчарна цуьнан маьӀна хьадаккха хуур ма дара боху. ХӀора асхьабина хуур дара ца боху Дала Къуръан тӀехь, маьӀна хьадаккха хууш болчарна хуур дара боху. ТӀаккха маьӀна хьадаккха ца хууш хьуна мотт хаарх, ахьа айхьа маьӀна хьадаьккхича, и пайхамаро хьастина вац иза. Цхьана къонахчун коьрта тӀехь чов яьлла хилла. ТӀаккха иза жунуб хилла хилла. ТӀаккха хӀун дан деза аьлла хаьттича, цуьнга лийча веза аьлла, шийла буьйса хилла, и лийчина цунах велла-кх. Пайхамар и къамел дӀакхаьчча, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша реза ца хилар, и болх нийса ца хилар, мазмум хилар гучудаьккхина цо, «قتلوه قتلهم الله» аьлла, и болх нийса ца хилар гучубаьккхина цо. И хьадис раваху Абу Давуда дийцина иза. ЛадугӀур ду-кх оцу Хьамзат бохучо, тӀаккха хьадисан маьӀна цо доккхуш долуш долу хӀокху хьадисан маьӀне ладугӀур ду вай. ТӀаккха аьлла йоху: «يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا». Берригаш а берзан болуш, куьг тӀе, керта тӀе хӀума йоцуш, дегӀа тӀе цхьа а хӀума йоцуш, Дала тхьовра шаьш хьалха хӀума кхолларе, зӀенга волчу хенахь бер ненан керта чуьра даларх тарра, иштта дехьа, дерзана долуш, куьг тӀе, керта тӀе хӀума йоцуш, сумуттанца хӀуггу йоху Дала хьан мел кхалла саг. Хьан тахана дӀакхалхаш вадийна, тахана 40 шу даьнна саг, масала, дӀакхалхачу хенахь, ши баркъа тӀе долуш хан сагни, Дала кхона догӀуш къинтӀера аса хьахӀоттийчу хенахь, аса латтийча Ӏачулчу хенахь, мерчи тӀе долуш ма хан вий иза, дӀакъайлаваьа, дӀахьулваьа. ХӀета дийнахь къематдийнахь аса халкъ дерриг хьахӀоттийча, массо саг верзана хӀуггу, керта тӀе хӀума хӀуггех, куьгаш тӀе хӀума хӀуггех, дегӀа тӀе хӀума хӀуггех, массо сагни сумуттанца хӀуггу аьнна аьнна вай пайхамар. ТӀаккха Ӏайшата аьлла йоху цуьнан фусамнанас: «يا رسول الله، النساء والرجال جميعا؟» Кхалнах, маьӀнах берригаш цхьаьна хӀуггу уьш аьнна. Уьш маьхьшаре богӀучу хенахь. «ينظر بعضهم إلى بعض». Цхьабарш вукхаьрга хьежа беций аьнна бӀаьрг. Ну, берзан болуш болу нах шайн бӀаьрг хьежа беций аьнна аьлча, قال صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла йоху: «يا عائشة», аьлла йоху, Ӏайшатага аьлла йоху: «الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض». Цхьабарш вукхаьрга хьежа ца хан боккха бац, цига хӀун долуш долу хӀума доккха ду хьуна. Хьайн нихе йогӀург кхалсаг йий хуур дац хьуна. Хьайн нихе вогӀург хьан да вий хуур дац хьуна. Хьуна уллу вогӀург хьан бер дий хуур дац хьуна. Хьо ден цхьаъ бӀаьрг. ХӀокху хьадисехь цо боху, къематдийнахь ша болуш болу нах берзан хир бу боху цо. Иштта маьӀна даккха мегар дац. Иштта маьӀна даьккхича ма пайхамарш, эвлаяаш, шахӀидаш берзан хир бу бохург хир ду иза. Иштта маьӀна даккха мегар дац. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, дукхах берш бохург ду. Дукхах берш берзан хир бу. Делах кхоьруш берзан хир ма бац. Делах кхоьруш берш кӀезиг бу. «وقليل من عبادي الشكور», боху. ТӀаккха важиб долуш долу шукур дӀалуш берш кӀезиг бу хьуна боху Дала Къуръан тӀехь. Шукур шина тайпана ду, суннат долуш долу шукур ду, важиб долуш долу шукур ду. Суннат долуш долу шукур, аш-шукру биллахӀ, Дела хьуна, ас шукур до-кх хьуна, хастам бо-кх ас алар ду. Амма бакъду важиб долуш долу шукур, Дала хьайна делла долуш долу ниӀмат могушаллица хуьлу иза, Ӏилмица хуьлу иза, меженца хуьлу иза, хьайна делла долуш долу ниӀмат ахь Ӏосалле дӀа ца хьовзадар ду. Иза Делах кхоьруш волчунна, Делах кхоьруш волчунна билгало ю иза. И Делах кхоьруш болу нах кӀезиг хир бу боху. Цундела оцу хьадисангахь массо а бохуш дерг, тӀаккха дукхах берш бохург ду, массо а ала мегар дац цигахь, юкъара доккхуш долу цхьа дакъа дуй хаалц. Цунах дерг дуьйцур ду вай. ТӀаккха цундела, тӀаккха массо а аьлча хьадис Ӏилмангахь, тӀаккха цхьа бакъо ю-кх, цхьа правило ю-кх, хӀун ю иза аьлча, массо а аьлла деанчу хенахь, цуьнан юкъара доккхуш цхьа дакъа дуй, цу юкъара воккхуш саг вуй хаалца, массо а ала мегаш ца хилар. Масала, масал дала до вай, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل ابن آدم تأكله الأرض إلا عظم ذنبه منه خلق وفيه يتركب». ТӀаккха ма-дарра и хьадис маьӀна вай хьаэцча ма, цуьнан бохург хӀун хуьлура хьуна аьлча, «كل ابن آدم» аьлча, хӀора адам бер латто вуур ву бохург хуьлура иза. Латто вуур ву аьлла. ТӀаккха хӀора адам бер латто вуур ву аьлла, иштта маьӀна даккха мегар дац. Юкъара воккхуш саг вуй хаалц. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма аьлла: «إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء». Дала латтана хьарам дина-кх пайхамарийн жижиг даа аьлла. ТӀаккха хӀора адам бер латто вуур ву аьлла маьӀна даккха мегар ца хилар билгал долий вайна? Долу. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, латтана хьарам дина-кх пайхамарийн жижиг даа аьлла. Кхечу хьадисехь: «الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون». Пайхамарш дийна бу-кх, шайн каш чохь Ӏибадат деш бу-кх уьш аьлла. Цунна тоьшалла деш пайхамарса, Сахьихь Муслимехь ду иза хьадисехьа, пайхамарса аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «مررت أسري بي على قبر أخي موسى عند كثيب الأحمر فإذا هو قائم يصلي». Ша сигала ваккхачу буьйсанна Муса عند كثيب الأحمر. Цуьнан каш хилла-кх цхьа берда уллехь, цхьа жима берда уллехь. Ша цуьнан каш хьалха дехьа воккхуш, шен каш чохь Ӏибадат деш вайра шена иза. Шен каш чохь Ӏибадат деш, Далла ламаз деш вайра шена иза. Иштта юкъара доккхуш цхьа дакъа дуй хаалца, хӀора аьлла ала мегар дац. ТӀаккха хӀунда мегар дац хьуна аьлча, и хӀора аьлла цуьнан маьӀна даьккхича, цуьнан маьӀна хуьлура пайхамарш, эвлаяъ, шахӀидаш къемат дийнахь берзан хир бу аьлла. Иштта мегар ма дац иза. Иштта и хуьларе ма, цо шен кхечу тӀедогӀуш долчу хьадисехь вайна хьахоуьйту, ладугӀур ду-кх вай, цо хӀокху хьадисан маьӀна муха доккху. Пайхамар ву яха. عن ابن عباس رضي الله عنهما, дика ладугӀалаш. Ибн Ӏаббасо йоху: «قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم يخطب». Цхьана дийнахь хьаэтта хутбат деш вара йоху тхуна юкъе пайхамар. «إنكم محشورون يوم القيامة حفاة عراة غرلا». Сумат динза долуш, берзан долуш, дегӀа цхьаккха хӀума йоцуш, кугуш берзан долуш. Нанас шаьш Ӏамадарре, Дала йоху: «كما بدأنا أول خلق», эггара хьалха шо ненан керчара долчу хана, шо долчу бесса, «نعيده», иштта аз юхадийна къемат дийнахьа, цу кепара юхадоллур ду шо йоху. «وعدا علينا», аз яь чӀогӀа йоху Дала, «إنا كنا فاعلين». Айса яь чӀогӀа кхочушдийча ваг вац со. Иштта дена Дала берзан болуш, Дала дуьнен чохь волчу хана шен волчу тайпара дена. Иштта сумат вунза волуш, мас волуш ван саг дена Дала къемат дийнахьа хьаоттавег ву. «وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم». Эггара хьалха Дала барза тӀедухур дара, Ӏоврат дӀакъайладоккхур дара ИбрахӀим пайхамар ву ша. Миллат да. Хетий хьуна? Цо хӀокху хьадисехь маьӀна доккху цо, дуьххьал къемат дийнахь ИбрахӀим пайхамарна дуьххьал бедарш тӀеюхур ю аьлла. Вай дуьххьал гӀаттониг Мухьаммад пайхамар ма ву. Дуьххьал гӀаттониг Мухьаммад пайхамар хилча, дуьххьал бедар ИбрахӀиман тӀеюху аьлча, Мухьаммад пайхамар верзан хир ву бохург ма хуьлу иза. Нанас дена ма вара верзан хир ву бохург ма хуьлу иза, иштта хила йиш ма яц иза. Хьажал, хӀокху хьадисехь Мухьаммад пайхамар ша дуьххьал гӀаттониг хилара, хьан ма хоуьйту вайна, рава Тирмизес дийцина фи сунанашкахьа, Китабул Манакиб боху китабехь, бабу фадлин наби дуьйцучу меттехьа, Ӏан Анас бин Малик, къала набийю, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Ана аввалун наси хуруджан иза баӀасу». Къемат дийнахь нах гӀиттабечу дийнахь уггар хьалха гӀаттониг ша ву иза. ТӀаккха дуьххьал уггар хьалха гӀаттониг пайхамар хилча, цо тӀехула маьӀна доккхий, «Ва аввалу ма юкса йовмал къиямати ИбрахӀим» аьлла, тӀехула маьӀна доккхий, дуьххьал бедар тӀеюхуниг ИбрахӀим пайхамар ву аьлла. Вай Мухьаммад пайхамар верзан хир ву бохург хуьлу-кх цуьнан тӀаккха, иштта маьӀна хила ма дац. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, ма Дала дика ди шена аьлла. Сахьихь хьадис ду-кх пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала дика ди шена аьлла, вечу хенахь суннат ви ша. Шен бехке меттиг цхьаннен ца гайта, шен бехке меттиг цхьаннен Дала ца гайта аьлла. Ӏайшас аьлла, шена а ца яйна цуьнан бехке меттиг аьлла. Пайхамаран бехке меттиг Дала цхьаннен ца гайта шен бехке меттиг, дика ди шена аьлла. Ткъа кху хӀун боху, дуьххьал гӀаттониг Мухьаммад пайхамар хилча, дуьххьал бедар ИбрахӀиман тӀеюхур ю боху къемат дийнахь. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар верзан хуьлу бохург ма хуьлу иза. Цо-м иштта хилар чӀагӀдеш вайна хеза-кх, цо муха боху, цо билгал деш хьан боху иза, нанас дена ма-барра суннат база гӀаттор бу уьш боху цо. Къуръан аятийн тӀехула маьӀна доккхий. Къуръан аятийн тӀехула маьӀна доккхий: «Кама бадаъна аввала халкъин нуӀидуху ваӀдан Ӏалайна инна кунна фаӀилин». Шу нанас дена ма-дарра, тӀаккха къемат дийнахь гӀаттор бу аьлча, дукхах берш бохург ду иза. Делах кхоьруш берш боцуш бохург ду цуьнан маьӀна. ТӀаккха цу хьадисан маьӀна дуьххьал ИбрахӀим пайхамарна бедар тӀеюхур ю бохург ялсаман бедар ю цунах лууш дерг. Къемат дийнахь ма Делах кхоьруш берш хир бац берзан. ТӀаккха дуьххьал бедар тӀеюхур ю аьлча, ялсаман бедарах бедар ю иза, Мухьаммад пайхамар ваьллачул тӀаьхьа, цунна тӀеюханчул тӀаьхьа, дуьххьал бедар тӀеюхун верг тӀаккха ИбрахӀим пайхамар ву-кх. Иза а пайхамаро шен хьадисашкахь вайна хьан ма хоуьйту, Цхьана хьадисехь пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха кхуллан дерг, Дала кхоьллинчу Ӏаламех уггар хьалха кхоьллинарг хи хилар гучудаьккхина вайна. كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء وكتب في الذكر كل شيء ثم خلق السماوات والأرض. Дела хилла-кх шен хьалхе а йоцуш, чаккхе а йоцуш. ТӀаккха Дала хи кхоьллина-кх, Дала хи хилла-кх, Ӏарш хилла-кх хи тӀехь, уггар хьалха хи кхоьллина, тӀаккха Ӏарш кхоьллина, тӀаккха Лавхьул-Махьфуз, тӀаккха къолам кхоьллина, тӀаккха сигал, тӀаккха къолам, Лавхьул-Махьфуз кхоьллина, тӀаккха сигал, латта кхоьллина, къолам кхоалгӀа кхоьллина, пайхамар хӀокху хьадисехь вайна билгалдоккху. Кхечу шен хьадисехь пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, أول ما خلق الله تعالى القلم аьлла. Дуьххьал кхоьллинарг къолам бу аьлла хӀокху хьадисехь. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, дуьххьал кхоьллинарг къолам бу аьлча, тӀаккха и хи Ӏарший дӀадаьллачул тӀаьхьа дуьххьал кхоьллина бохург ду иза. ХӀунда аьлча кхидӀа хи тӀедогӀуш долчу вукху хьадисо вайна хьан хоуьйту иза. Муха хоуьйту хьуна аьлча, إن الله كتب مقادير الأخلاق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب2000 سنة وكان عرشه على الماء. Хьадис Сахьихь Муслимигахь ду иза. Дала сигаланаш, латтанаш кхоллале хьалха, 2000 шо хьалха, къолам кхоьллина, цуьнан кхел дӀаязъяйтара шуна аьлла. И къолам кхоьллинчу хенахь хи, Ӏарший долуш дара шуна аьлла. Хи, Ӏарший долуш дара шуна аьлла. Цундела цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дуьххьал ИбрахӀим-пайхамар тӀеюьйгӀира аьлча, ялсаман духарах духур ду иза, Мухьаммад-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьххьал бохург ду иза. Аввалиятул итлакъия дац иза. Аввалияту насабия, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьххьал бохург ду иза. ХӀокху вай хьадисашкахь вайн билгал ма-даллара, иза хьадисашкахь, хьадис Ӏилма дойуш волчун цхьа а къайлаха болх бац иза, и билгал къеггина лаьтташ бу иза. Билгал къеггина лаьтташ бу иза. ТӀаккха и хьадис, хӀинца цуьнан шархь дуьйцур ду вай, и хьадис Сахьихьул Бухарехь ду иза, أول ما يكسى يوم القيامة бохург, и хьадис, вай хӀинца ма-аллара, Сахьихьул Бухарехь, Китабу Тафсир дуьйцучу меттехь, ал-аят, ал-Маидат тӀера аят ду-кх, وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم аьлла. Оцу аятан шархь деш имамас Бухарес далийна ду и хьадис. ТӀаккха цунна шархь деш волу Фатхьул Бари тӀехь, цунна шархь деш волу Ибн Хьажарс боху, цунна шархь ша Китабу ар-Рикъакъехь ша дийцара хьуна, цундела кхузахь кӀарглур вац ша боху. Цундела ша кхузахь кӀарглур вац боху. Китабу Рикъакъехь Бабул Хьашр дуьйцучу меттехь хьадис ду-кх, يحشر الناس على ثلاث طرائق бохуш долу. Оцу хьадисана шархь дечу хенахь Ибн Хьажарс боху. Ибн Хьажар мила ву? ТӀаккха амирул мухьаддисин аьлла-кх Ӏеламнаха, хьадис дойуш болчу Ӏеламнехан амир ву иза аьлла. Уггар цӀена хьадисаш Бухари хьадисаш ду, царна шархь динчарах уггара тоьлла шархь, тӀаккха Ибн Хьажаринаг ду-кх Фатхьул Бари. Цо боху-кх оцу Китабу Рикъакъехь, тӀаккха Бабул Хьашрехь, يحشر الناس على ثلاث طرائق бохуш долу хьадисан шархь дечу хенахь, тӀаккха قال Ибн Хьажарс аьлла-кх, خرج أحمد بن حنبل والنسائي والبيهقي. Имам Ахьмадс, Насаис, Байхьакъис даьккхина хьадис ду-кх, من حديث أبي ذر. حدثني الصادق المصدوق аьлла. Ша бакъ волуш, ша бакъвина волуш волу пайхамаро дийцара аьлла. Сахьихь хьадис ду-кх иза. إن الناس يحشرون على ثلاثة أفواج. Къематдийнахь нах махьшаре кхаа тайпана балор бу хьуна боху, кхаа тобанехь. فوج, цхьа тоба хир ю, Делах кхоьруш бу уьш. طاعمين كاسين راكبين. Буьзна болуш, тӀехь шайна бедарш йолуш, тӀехойшам болуш. Эмкал тӀехойшам болуш. Масийтта риваяташкахь ду, дукха хьадисаш ду шуна хӀорш, масийтта риваяташкахь ду, царна юкъе цхьаъ ду вай хьаэцнарг. Цхьана риваятехь эмкал тӀехь шиъ волуш, цхьаннангахь эмкал тӀехь кхоъ волуш, цхьана риваятехь эмкал тӀехь цхьаъ волуш аьлла, масийтта риваяташ ду-кх. Доцца дийцича, царах лууш дерг дуьххьал тоба Делах кхоьруш берш хир бу-кх. тӀаккха буьзна болуш, тӀехь бедарш йолуш, эмкал тӀехойшина болуш. ШолгӀа тоба, وفوج يمشون, уьш хир бу-кх къематдийнахь, бусалба болуш, Ӏеса нах бу-кх уьш, уьш бу-кх берзан хир берш. И тоба ю-кх ерзан хир ерш. КхоалгӀа тоба-кх, وفوج تحسبهم الملائكة على وجوههم, Дела цхьаъ ца винарш, ши ког лакхахь болуш, юьхь лаьттахь йолуш, маьхьшар балор болуш бу-кх. И ду-кх оцу хьадисан шархь, вайн цунах хиира-кх, тӀаккха Делах кхоьруш болу нах берзан хиг ца хилар а, Делах кхоьруш болчу нахана цхьа а бала, гӀайгӀа хиг ца хилар къематдийнахь, тӀаккха хьадис Ӏилма ца хилча, цунах болуш болу кхерам а боккха хилар а, тӀаккха и маьрша ца хилар хиира вайна. ХӀинца хӀокху тӀаьххьара таханлерангахь вай дуьйцур долуш долу хӀокху белхехь тӀаьххьара цо даьккхина долуш долу хьадисан харц маьӀна билгалдеш болх бийр бу-кх вай, хӀокху хьадисе ладугӀур ду вай. Ткъа цига чуьра кхин чӀогӀа ма йий? ХӀаьта укх маьхьшаре йолуш йолу хало сов чӀогӀа йолуш, везан Дела, жоьжахати чу дехке, укхазара дӀадахалахь тхо аьлла хетар ду йоху наха де. Аззал дин хала хургья цу дийнахь де. ويعظم كربهم, цара бала геттара чӀогӀа дин сов бу йоху. يقول بعضهم لبعض, тӀаккха латташ болчу наха маьхьшаре а ду йоху цхьаболчара вукхарна. ألا ترون ما أنتم فيه, вайна тӀекхачар тахана хаций шуна, шаьш тахана хаций шуна. ХӀун ду вай, цхьаъ де дезий вай аьлла ду йоху де. ألا ترون ما قد بلغكم, вайга кхачар фу ду де. Цхьаъ де деза вай. فيأتون آدم, цига дехьа Адам-пайхамар лохургву цара йоху де. Дерриг а халкъ Дала шех хьадалийта. Массо а долчу халкъан да, Дала ваь волуш ву Адам, пайхамар Дала ваь волуш ву. Адам-пайхамар лохургву цара, ليشفع لهم, царна шафаӀат де аьлла. Адам-пайхамаргара деха, Делага ала, хьо кхаллачу хьайн Делага, хьо тхан да ма варий, тхо укх маьхьшаре дӀадаха ала, я и хало ден тхуна тӀера дӀаайъе ала де, укх малх сов гарга болабелла, чӀогӀа ден хьоьнаш кхехка тхан, сов ден яйх йолуш, дӀадаха тхо укхазара аьлла ала. ТӀаккха فيعتذر لهم ويقول, тӀаккха Адам-пайхамаро ар ду дена, бехк ма балаш сох аьлла, бехказа варгву иза йоху, сан да хӀума дац шуна тахана, со шун да вале а, дерриг а халкъ сох хьаден дале а, со ден пайхамар вале а, Дала укх лаьттана тӀехь эггара хьалха хьакхалла адам со дале а, إن ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله. Аса санна, хӀинца санна ден эгӀазваха, цӀаккха ден Дела хан воцуш, иззал ден Дела эгӀазло чӀогӀа йолуш де дера. ХӀана аьлча, Дела эгӀазваха ву, тӀаккха хӀинца со вахьац. Со вахьац цуьнга йистхилла. Шо деха вахьац со цуьнга. ТӀаккха, وإنه نهاني عن الشجرة فعصيته. ДӀо со ялсамане цо вахийтачу хана, со эггара хьалха кхаллачу хана. Цхьана ген юхе ма гӀо аьлла, аьннадара соьга цо. Цу тӀера ден сом ма баалахь. Юхе мел биса генаш тӀера ден сомаш даа мега ду хьуна, иза ма баалахь аьлла. ХӀаьта ден вицве, шайтӀано дӀавицве, цу тӀера ден сом биира ас. ТӀаккха хӀаьта ден дуьнен чохь волчу хана суна цо гечдина дедара. Со гӀалат валара. ХӀаьта ден аса дагадолуш кхера со тахана вахьац со цуьнга хӀума ала эхь хетта суна. Шо деха. نفسي نفسي, сан дегӀ кӀалхардаккхар деха ас. Сан дегӀ кӀалхардаккха далара цо ден. Аса яхар ду йоху Адам-пайхамаро. اذهبوا إلى ХӀокху хьадисехь цо боху, къематдийнахь пайхамарш шайн синош доьхур ду боху цо, шайн догӀмаш хӀун хир ду ца хаьа, نفسي نفسي эр ду боху цо. Адам-пайхамара нах тӀехьоьйтуш, Дала ма-баъара стом бийна, Дала шен хӀун дийр ду ца хаьа, везан Дела, сан дегӀ хьаладаккхахь, шен дегӀан хӀун хир ду ца хаьа, элар боху цо. МаьӀна иштта дац шуна. МаьӀна иштта дац. Хьадис сахьихь ду, сахьихь долуш долу хьадис Къуръанан там беш долуш хилчий бен, цунах сахьихь ду аьлла, тӀаккха цунна мухӀар таӀош дац. Хьадис сахьихь хилча, цунна Къуръанан там беш маьӀна хила дезаш ду, тӀехула маьӀна хила дезаш дац цунна. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Къематдийнахь бала гӀайгӀин шайн догӀмаш доьхуш ма, тӀаккха Делах кхоьруш хир болуш болу нах, царна цхьа а бала гӀайгӀа хир яц. Цу хьадисан маьӀна хӀун ду? ТӀаккха Мухьаммад-пайхамар воцуш болу, кхидӀа болуш болу пайхамарша шайн умматехь نفسي نفسي бохург, шен умматехь волчун бен шафаӀат дар делла дац шена. ТӀаккха и къематдийнахь тӀехьовдар болуш болу нах а, массо а умматех болуш болу нах бу уьш, хӀунда аьлча бусалба нах а, тӀаккха муьлхха умматехь балахь а, цхьаьна гулбийр болуш бу. ТӀаккха Адаман тӀехьовдар бу уьш массо а умматех болуш болу нах а, тӀаккха ша шен умматехь волчун бен шафаӀат дар Дала шена делла дац. ТӀаккха Нухьна тӀехь ву, ИбрахӀимна тӀехь ву бохуша, Мухьаммадана тӀе кхаччалца, тӀаккха Мухьаммад хир ву-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀатул Ӏузма, доккха долуш долу шафаӀат Дала шена делларг, шен умматех валахь, шен умматех вацахь а, Дала шафаӀат дан велларг Мухьаммад хир ву-кх. «يخرج الناس من النار بشفاعة محمد», аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала нах жоьжахати чуьра арабохур бу-кх шен шафаӀатца. Шен умматех валахь, шен умматех вацахь, шафаӀат дан велларг, Дала и шена делларг, шафаӀатул Ӏузма Мухьаммад пайхамарегахь хир ду-кх. И боху маьӀна ду цуьнан. Дац дера кха, тӀаккха пайхамарш, кхиболуш болу пайхамарш сайн догӀмаш хьалха даха бохург маьӀна дац. ХӀинца оцу хьадисан шархь ди вай, хӀинца Делах кхоьручарна бала, гӀайгӀа ца хилар, цуьнан маьӀна билгалдоккху вай. Хьажалахь, дуьххьал цо элира, Адам пайхамарса къемат дийнахь эр ду боху аьлла, стом бии ша, мала ма баа аьлла, Дала шех цунах хӀун дийр ду ца хаьа шена. Вай Дала Къуръан тӀехь цо биъначу стоьмах ша цунна гечдий аьлла тоьшалла до-кх вайна. Вайна а хууш долу, Дала Къуръан тӀехь Адам пайхамарна гечдиний, Адам пайхамарна муха ца хаьа Дала шена гечдиний, хӀунда аьлча Дала мел кхоьллинчу халкъ кӀел беза ма бу пайхамарш, «وكلا فضلنا على العالمين», Ӏалам тӀехь уггар базбина бу хьуна уьш аьлла-кх Дала Къуръан тӀехь. Дала Къуръан тӀехь боху, أستعيذ بالله: «فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه». Ша цунна делира хьуна тоба дар, цуьнан тоба къобалдира хьуна боху. Дала ша цуьнан тоба къобалдира хьуна боху. ХӀокхо шен къамелехь Дала ма баа аьлла стом биъна, тӀаккха Дала шена хӀун хир ду ца хаьа боху. ТӀаккха Адам пайхамарса шен дегӀ хьалхадаха, шен дегӀ хӀун хир ду ца хаьа, кхиболуш болу пайхамар шен дегӀ хьалхадаха хӀун дийр ду ца хаьа бохуш, иштта маьӀна доккху цо, иштта хила йиш яц. Иштта маьӀна хила йиш яц. Цуьнан маьӀна дийцар вай хила йиш ца хилар, хӀокху Къуръан аято боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Боккъалла а Делах кхоьруш болчу овлияашна цхьа а бала, гӀайгӀа хир яц хьуна царна. Уьш бу хьуна ша цхьаъ вина шех кхерамаш. Царна кхаъ бу хьуна са долучу хенахь, хӀай Дела вели аьлла малик тӀедогӀур ду хьуна царна боху, хьан са далар ийман чохь ду хьуна, къемат дийнахь цхьа а бала, гӀайгӀа хир яц хьуна. Дала Къуръан тӀехь овлияан бала, гӀайгӀа хир яц боху. ТӀаккха царна са долучу хенахь малик тӀедогӀург хилар кхечу аято вайна хьахоуьйту: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. И Делах кхерам болуш болчу нахана тхан Дела АллахӀ ву-кх аьлла, цул тӀаьхьа Дела цхьаъ вина, пайхамар бакъвина, Делан амар-нахӀи лардинчарна, царна малик тӀедогӀур ду-кх, шуна цхьа а бала, гӀайгӀа бац шуна аьлла. Кхаъ баккха, Дала ялсаманица чӀагӀо йи-кх шуна аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьа а бала, гӀайгӀа хир яц царна. Овлияана а бала, гӀайгӀа хир яц. ТӀаккха пайхамарш шайн синош муха доьхур ду? Пайхамарш беза ма бу овлияаш елла а. Пайхамарш беза ма бу овлияа елла а. ТӀаккха овлияан бала, гӀайгӀа ца хилча, пайхамаран бала, гӀайгӀа муха хуьлу? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах олуш дерг, цуьнан цу хьадисан маьӀна, тӀаккха تنبيه من جهة الأولى аьлла, дайх дерг хьахдича, цул дезах дерг ма там болуш ма дуй, даржехь лаха волчунна а бала, гӀайгӀа ца хилча, даржехь лекха волчунна хӀетте а бала, гӀайгӀа хир ма яц. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, масал даладича вай, цхьа бӀаьрг баьлларг гӀурбан е мегар дац аьлла-кх цо. Цхьа бӀаьрг баьлларг гӀурбан е мегаш ца хилча, ши бӀаьрг баьлларг-м хӀетте а мегарг ца хилар биргал хуьлу-кх вайн, къеггина хьан биргал хуьлу-кх иза, ал-авла хуьлу-кх, биргал хуьлу-кх иза. Иштта даржехь лахара волчунна а, даржехь лахара волуш волчунна а, пайхамарел даржехь лахара ву-кх овлияъ. Цунна а бала, гӀайгӀа ца хилча, цул даржехь лакхахь волуш волчу пайхамаран бала, гӀайгӀа муха хир ю? Дала Къуръан тӀехь: «وكلا فضلنا على العالمين». Ӏалам тӀехь уггар базина бу хьуна уьш боху. Бала, гӀайгӀа-м кӀезиг долуш долчу хӀуманех а бала олу. Бусалба стагана бохуш болу кӀезиг долуш долчу хӀумангахь а Абу Дауда хьадисехь ду-кх, цхьана дийнахь пайхамаре чиркх дӀабайра боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаккха: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун», элар боху цо. ТӀаккха Ӏайшас аьлла-кх: «Я Расулаллах, иза ма цхьа чиркх бен ма бац», аьлла. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам: «Куллу ма асаъа ал-муслима, асаъа ал-муслима, фа хӀува мусиба». Бусалба стагана мел кӀезиг цатам беш долу хӀума, иза бала бу хьуна бала. Бусалба стагана мел кӀезига цатам беш долу хӀума, иза бала бу хьуна. КӀезиг хӀуманах бала олу аьлла Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам. А Дала Къуръан тӀехь а ойла яьхна, и кӀезиг долуш долу хӀума а хир дац боху. И кӀезиг долуш долу хӀума а хир дац боху. Дала Къуръан тӀехь а, астаӀизу биллахӀ: «Ва амма ман утия китабаху бияминихи, фасавфа юхьасабу хьисабан ясира», боху. Шайн Ӏамалийн тептарш аьтту агӀо хьаделла болуш болчарна церан хьесап ма дай хир ду боху. Дала Къуръан тӀехь Ӏамалийн тептарш хьаделлача, аьтту агӀо хьаделлачарна хьесап дай хир ду боху, хӀокхо пайхамарш шайн синош доьхуш, шайн догӀмах хӀун хир ду ца хууш, пайхамаршна деза хир ду боху. Дала бохург ду бакъ, я кхо бохург ду бакъ. «Ва ман асдакъу миналлахӀи къийла». Делел бакъ луьйшург мила ву боху Дала Къуръан тӀехь. «Фа би аййи хьадисин баӀдаху юъминун». Шен къамелел кхин бакъ къамел ца хилча, шен къамел дитина хьенан къамелах тешаш дохкуш ю боху. Дала Къуръан тӀехь гӀазотехь веллачунна цхьа а бала, гӀай хир яц боху. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Оцу гӀазотехь беллачарна шуна ма мотталаш, уьш белла бу, уьш белла бац шуна, ша царна рицкъ латтош бу шуна уьш боху. Уьш баккхий беш бу хьуна, уьш кхаьънаш бохуш бу хьуна, шайх дӀа ца кхиъначаьрга шайна бала, гӀайгӀа ца хилар, шайна бала, гӀайгӀа ца хилар аьлла, уьш кхаьънаш бохуш бу хьуна, ялсаманашца кхаьънаш бохуш бу хьуна уьш боху. ГӀазотехь веллачунна бала, гӀайгӀа ца хилча, пайхамарна бала, гӀайгӀа муха хир ю? Пайхамаро шен са муха доьхур ду? Массарел беза ма бу пайхамарш. «وكلا فضلنا على العالمين», ма аьлла Дала Къуръан тӀехь. Ахьана и боху, Делан дуьхьа сагӀина хӀума луш болчарна Дала Къуръан тӀехь бала, гӀайгӀа хир яц боху. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Делан дуьхьа сагӀина хӀума луш, шаьш дӀалуш долуш долчу оцу сагӀина хӀуманах, Делан дуьхьа ма дика ду ас цунна елла, я хьажахь ас елла-кх цунна аьлла тӀех ца детташ, шаьш дӀаелла йолуш йолу сагӀина хӀума Делан дуьхьа яла а елла, оцу сагӀах болуш болу хам, оцу сагӀах йолуш йолу ял нахера са а ца туьйсуш, Делан дуьхьа и дитина болуш болчарна, царна цхьа а бала, гӀайгӀа хир яц боху. Делан дуьхьа сагӀина хӀума еллаш болчарна Дала Къуръан тӀехь бала, гӀайгӀа хир яц боху. ХӀокхо пайхамар шен синош доьхур ду боху. Делан къамел ма ду шена тӀаьхьа ваца там болуш. Хьал хьадисул къудси ду-кх, тӀаккха Ӏан МуӀаз бин Джабалха, цо аьлла-кх, пайхамарс элира аьлла, Ӏан Раббихи, шен Делах. И хьадис дийца иза, тӀаккха Ибн Хьиббан сахьихьа ду иза. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан Раббихи, шен Делаха: «حقت محبتي على المتزاورين في، وحقت محبتي على المتحابين في، وحقت محبتي على المتناصحين في، وحقت محبتي على المتدابرين في، وجوههم نور على منابر من نور، لا يخافون إذا خاف الناس، ولا يحزنون إذا حزن الناس». Дала аьлла аьлла, пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла веза хьакъ ву-кх Делан дуьхьа вовшен зиярт ихна бусалба нах, Делан дуьхьа вовшен безнаш, Делан дуьхьа вовшен хьехамаш беш, Делан дуьхьа хьарам хӀуманна букъ берзийнаш, къематдийнахь юьхьаш нуьри хир ю церан, нуьри минбарш тӀехь хир бу уьш. Пайхамарш, шахӀидаш, бакълийна сиддикъунаш царах баккхий беш, царах самукъадаьлла баккхий беш хир бу-кх. «لا يخافون إذا خاف الناس». Оцу нахана, нахана кхерам болчу дийнахь кхерам хир бац. «ولا يحزنون إذا حزن الناس». Нах гӀайгӀане хуьлучу дийнахь уьш гӀайгӀане хир бац боху. Дала Къуръан тӀехь хӀинца вай биргал пайхамар ву, хьадисул къудсехь Дала аьлла аьлла, хӀинца вай хьабийцам болуш болу оцу нахана царна цхьа а бала, гӀайгӀа хир яц боху. Цундела хьадис Ӏилма ца хилча, тӀаккха хьадис маьӀна даккхар кхераме хилар гучудели вайна. Оцу веза хила волчу Дала тиларх лардойла вай. Оцу веза хила волчу Дала шен дуьхьа доцучу хӀуманех лардойла вай. Бакъду, бусалба нахагара цхьаннера гӀалат даьлча, и гӀалат даьлча, бусалба сагана хазахеташ валахьа, цо къа дина шуна, цундела муьлххачуьнгара вон болх баьлча, вайна хала хета, муьлххачуьнгара дика болх баьлча, вайна хазахета-кх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.